pen amau i naingan political, bangci a advantage ci ni maw, political advantage a lak theihna uh ahihna ci ni maw. In tua cianga khat veivei bang zong ei Kawlgam bang pen recognize a bangci state, tun US bangah bangci state, tun ko Iowa i zong ina, Indiana thu, Oklahoma ci state i identity khat bel om veve maw, Iowan cihte pawl maw. In ei identity bangci a geographical identity ci mai ni. In tua pen la thei uh suak ve maw. In Kawlgam a dinga ei geographical identity pen Chin State mah hi veve lai. Ei khel zong sia en denai ci dan a self administration zong khawng, self autonomous zong khawng i neih zawh level tua deh ei titan ci mai ni maw, identity geographical a pati taka kihih to thei ding ci ni. In tua dena dotna zong va long pai to tan cin maw, in tua sungah huam thei ding ina, hi Zomi cih pen Mizo dana identity recognition om nai lo ci mai ni maw. Ahi hangin a kiciana kipawlna recognition a pia om hiam cih tua maw. In cheh theih dandan ina cheh ni maw tua dotna. Pu Khat Thang in pan ve le maw. Zel lo dia, lungdam ei. Amah a sak lai pai cianga nang tung kik e, tua kei le. Pu Pa Mung ta kik leng a maw khe tha dong ci di ven. Hong kheng kei nong ci kha leng maw. A taktakin tua question pen bangcia question man lo khat a tuat kai ve. Zomi cih kuan hong recognize hiam ci hi dih zanin maw. Tua dan officially a kuan Zomi cih recognize hiam ci hi. A question a om phet a hi pen incorrect question hi. Minam khat pen tua a minam tena amau le amau ko tua hi ung a kicih nang le kuama kuama recognize kei kul lo maw. Ei le ei Zomi kicih theih ding tua pen thupi masa ci ni maw tua pen. Ahi zongin a question a tua mai ciang a gen to hi le. A Zomi cih pen dena i gengensa ZBC bang ngom ciang a zong Kawlgam bup tuiphum kipawlna Chin State a ding Zomi cih pen a lian mahmah kipawlna khat hong suak. Tua khit ciang zong a Zomi cih mah 1990 kum ciang a zong ZNC maw. Zomi National Congress pen hong lawhcingin tua zong pen a minam mah a kusa piu hin, bang le bang le Zomi pen Kawlgam bup ah minam khat hi ei ciang kitheihna khat. Tua khit ciang a ZCD khawng mah zong ngom to in, 2015 ciang a tua mah zong ah Zomi cih bang om kei ci a zong UEC, Union Election Commission tena hong nolh kei hi napi om mah hi ci a, Siapi Tuan No te pawl i makaihna khawng mah tawh deih taka na ki evidence kician tawh na kilak thei ahih cianga Zomi pen hong sang uh cihte pawl. Tua ciang a Zomi MP khawng mah zong tampi om. Tuna zong America banga ZIUSA cih Zomi innkuan kipawlna bang om ina tua hi tribe, minam tuamtuam tawh kisai, ko zong minam ke, minam neu khat hi ung cih, UNO dong bang, bangci a thusung thei ding muna ki, din muna ki-om cihte pawl maw. Tua khit ciang India kumpi in zong lah hih Zomi cih pen bangci a, India gam sunga om tribes khatin hong ciamteh uh maw cih khawng. Tuna a biakna lamah ci leng zong, Zomi ci a biakna pen pawlpi bang America Zomi min pua biakna a za a sim om ding. A lian deuh a ci leng, ZBCA bang maw. Tua khawng hong om ina, BWA khawng ahi zong a, hih America gama Southern te ahi zong, Northern te ahi zong cih bang. Tuate khawng tawh bangci a kizom diudeu in minam khat a hong kiciamteh lua kisa maw. Ahi hang a tuate hong ciaptehna pen sanga a thupi zaw pen ei le ei Zomi hing i kicih ding tua thupi pen e maw. Kua American na hihna pen American minam cih bang a taka leitunga a om a suak lo ahi ve maw. suak tawm in American cih bang, bang ci a, hong piang tawm e. Idea sung khat a hong piang tawm hi lele American bang zong maw. Tun ei bang zong hi a citizen ngah ken American hi ta e. I tate khawng suakin amau zong, amau le amau bang, kei American hing kici kei, cih dan hi. Hi in, hih minam i cih pen, khatna ei le ei mah, ei le ei mah, kei minam Zomi hing cih, angtang taka i kicih ngam ding thupi. Pawlkhat ten, na mat pongten tung ua bang kici hiam, Chin kici lo maw, Zomi kici lo pi, mah tawh, a tuamtuam kici. Tuate pawl zong pen, kici lo ahih cianga, a kicih nanga, a hanciam ciam hi zaw sawk hi ve maw. In kici hi le zong i cih tantan kul nawn lo e. Ahi hang tua a Kawlgam mat pongten i cihte khawng zong a taktaka democracy deih a awng awng buang dinga, ahi mat pongten Kawlgam i mat pongten nangawn zong bang cia a paidan a man het lo khat e. Tua America khawng i tun ciang na state ID khat om ziau ding, Oklahoma state ID, Florida state ID cih bang dan maw. Ei state zui a i ID om in tua sunga i minam peuhmah ki-at lo e maw. I min ki-at, i suah ni ki-at mah tawh. In tua i ID nambat te ki-at hi ziau in. Kawlgam a zong tun Kawl naingan yi tama pawlkhat lawmte tawh ka kigen cianga, hih Kawlgam a i mat pongten tunga lumiu le bata pen i phiat loh phamawh hi cih pen gen cih taka ka gen ahi ve. Amau zong letkhan thei e maw. In lumiu Chin, bata Khristian i cih lian cianga Yatha Buddha veka zong ticket va tan si leng pen Buddha yong mute na ong discrimination om pah cih te khawng maw, zum tuamtuam ah, lai phi leng mah tawh, a ya shi, ai zona DSA khawng va phi leng zong, tua pana kukuai di bata cih cianga Khristian i cih nang le ong kipe tho cih pian dan. Ahi limlim pen mat pongten tunga a ki-at pen i minam le i bata pen at ding hi lai zang lo e, democracy i tel taktak le maw. Tua hi na, a tuate khawng i mi sunga a zau gen khawng, social media khawng om gawpgawp thei in, a taktaka hih Zomi i cih pen ei le ei, kei Zomi hing i kicih nak le, kua dang i ong recognize ti a man ong piuh kei ding zong a kisam hi lo. Ahi hang, a kisam ahih phial le zong nak tamai a thauhtha, a kician takin om lo khin hi maw, denai gen teng cin hi. Tua zah cin hi. Lungdam ei, Pu Khat Thang, nong genna kician sang ei. En, comment panin zong Pu Suan Kim zong gensak zel un ci mawk ina. A Zomi lam bang tak sai Pu Suan Kim nang a ban hong zom dih o. Comment te nong phawk sese maw? Nong phawk mah mai. Tang peuhmah ing ei. Ina masa na dena i gen Zomi i cih le Mizo i cih ahi zong a huampi ahi pen a kibang hi ina. Ahi a, a kidanna khat pen i pau hi. A mi in a kibang hi. Ahi hang i pau kibang lo. Tua ciang i khantohna i gam pen hih international boundary cihna i gam kideina in zong hong kidangsak ina. India lama Zomi na hi a Guite nei phial zong ken a Sailo bang hi le Suantak le Guite in claim ahi ve maw, Sailo i cih pen, Lusei nam hi lo. Tua pen Suantak le, Suantak Doctor Vumsun Suantak in zong Suantak suan pan boluak suan a kakte hi cihna. Guite ten zong ko a hi cin. Ai, tuamtuam om in cin ka gen nopna. Tua pen India na om limlim nak le Duhlian pau na zat nak le tua pen nang pen Zomi, Mizo laka Duhlian kampau group. Ahi hang nisuahna lamah ti Tedim pau i cih dana. Hih pau. Tedim pau i cih ciang pawlkhatte ki-angtangsak lo na Tedim tualsuak ten, tua Tedim awkaih dana pau ciang Tedim pau sa. Hi lo, Tedim pau i cih pen a gen noppi pen bang hiam cih leh Zosuan Zotate i pau kamphen a kul lo pen ahi ve. Zomite pau pen maw. Tua pen Duhlian pau ahi lo zaw pen tua pen Zomi pau hi na. En Zo pau zong ci thei. A denai gen dana Zo pau i cih ciang khat veivei. A tua Zotungte zong Zo pau e maw. Laizote zong Zo pau e. Bawmzote zong Zo pau hi mahmah. Ahi zong i gen nop pen bang hiam cih leh, i ngaihsut det ding pen bang hiam cih leh, a thupi ka sak penpen le mipi na i ngaihsut det ding thupi ka sak pen bang hiam cih leh, ei pen mi nong recognize hi, recognize lo hi, tua tawh buai lua. Kawlgam pen tu ciangciang gam hoih khat zong piang ngei nai lo. U Nu hun lai gam hoih na sak khak uh le gam hoih hi dek suai lo. Bogyoke Aung San pen a lawm khempeuh a gal piang khin.